Even if it will take 30 years for you to set Yul Edochie free, it will happen. It will happen. Judy Austin, Alawa Asaba, it will happen. Leave Yul Edochie alone. Let him go back to his wife. It's enough. My people o, Sarah Martins don hala give Judy Austin. E say make Judy Austin leave Yul Edochie o, say enough is enough. Enough is enough. Make e set Yul Edochie free. Make e allow Yul Edochie to go back to his wife. E say enough is enough, my people. Una know say Sarah Martins, they are into kaya matters. Na dem dey sabi all those, na mini babalawo, mamalawo na she be. So, and here this Judy Austin, they are friends. So, e know Judy Austin secret. Na she be the person wey be say dey even dey drag Judy Austin here and there. So, e know Judy Austin secret. E don call Judy Austin, say Judy Austin, zukwa n'ike. Allow, set Yul Edochie free. Just set am free. It's becoming too much. Set Yul Edochie free. Free this guy so that he will go back to his wife and children. My people o, if una see the way be say Yul Edochie dey behave, una go know say something is wrong somewhere. E no hard to know now, and we no even need one prophet or one prophetess to let us know say, ah, see wetin dey go on. You don't need those ones. It is very, very clear. When you see man wey be say jazz, dem dey use jazz on am, e no dey hard to know. So Sarah Martins, na this, na Sarah Martins happen to be Judy Austin friend, very tight friend, bestie, wey be say dem share a lot of secrets. And before una dey see Sarah Martins dey come out, dey come tell Judy Austin say make e set Yul Edochie free. She know what she's saying. She know what she is saying. So, my people, as day dey break, e be like say the Judy Austin dey go renew the charm, because the more people dey talk o, the more Yul dey even dey worst. Even some psychologists, a lot of people wey be say dem know wetin dey. So a lot of people know wetin dey. And another thing again, Judy Austin, im family where im come from, they are not morally upright. My people, dem don turn Yul Edochie to senior houseboy. Yes, senior houseboy to the extent of as dem dey so, hunger dey worry Sarah, I mean, hunger dey worry Judy Austin family. Judy Austin come from a very poor family. They are not doing well. Na Yul Edochie na im dem take get hope. Dem feel say, una know say Sarah, I mean, Judy Austin family dey support Judy Austin make e leave Obasi. When Judy Austin dey pack her things dey comot for Obasi place, they were supporting her. Now, as e come catch Yul Edochie, dem come feel say, ah, dem na big fish na im dem don catch. Dem don catch big fish. So dem dey even dey happy because the time wey be say May Edochie never decide to seize everything from Yul hand, Yul dey collect, carry im money, dey go dey he and Judy Austin, dem dey go chop the money. If May, Queen May work hard, Queen May na very hard working and industrious woman. Even Yul Edochie confirm am, Yul Edochie dey call her CEO extraordinary. So the way wey be say dey come dey take dey collect Queen May money na when he go tell Queen May say he get movie production, make Queen May bring money. Queen May fit pump in like 10 million inside the movie production. After dem don produce finish, small time, e go tell am say the money never ready, make e no worry, say dem get another one. Before you know, the money go enter voicemail. The work wey be say Judy Austin and Yo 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 dem dey do, dem go just go lodge for hotel. Correct hotel wey better AC go dey blow dem. Ah! Na im Judy Austin come say this enjoyment no be small. So if him wey be say be the side chick dey enjoy like this, wetin the main madam go come dey enjoy? Say ah, him no go fit leave this man o, say this man na the kind na him dream man. So na now na im Judy Austin know say na nonsense e snatch, because Queen May don collect everything, everything, everything dey with Queen May. Queen May just carry a empty yall give am. So na the sapa wey dey be say e hold dem, hold dem, hold dem, na im make dem look finish, because okay, business, wetin dem dey call am? Judy Austin no get head for business. E no sabi book, e no fit do business. Na so dem dey act all those Mgbeke film. When dem look finish, go no go, na im you say, hey, Queen May go laugh us o, if we continue like this. Queen May go laugh us o. Hey, Ogoro must jump o. Na im Judy Austin tell am say, ah, Ogoro must jump o. Say they cannot just come and be doing like this. So say see Queen May dey China, dey make money. Make dem just kukuma go into YouTube, go create content, see dem get the crowd. With that one, dem go take dey hammer. My people, the video wey be say you post, as of today, when I, abi yesterday when I even go there, the video don enter 50K view. Dey see am so, and na 1 hour video. A lot of people. So my people, you all now dey smile, dey happy say God don do am for am. Meanwhile, Queen May now dey say make Queen May even enter content creating sef, so that make, because if Queen May decide to even do blogging or YouTube, hey, eweleke, wahala for you, you all Edochie. So my people, the matter wey be say e dey ground now be say somebody like Yul Edochie, as you see am so, na God go help am o, because this one when e be say e dey so, the day wey be say this man go realize himself, when he go get him senses, I no know wetin go take Judy Austin eye do, because I never see where man go abandon wife and children, face woman, face woman, begin say na love. At what age? At 50, at 40, at 40 something. So my people o, na the matter wey e dey ground o. Sarah Martins don call am out say make e set Yul Edochie free. Enough is enough. And Sarah Martin know very well say na jazz na im e take hold am. Sarah Martin know that one very, very well. So my people o, na this one I say make I carry come touch light o. How una see this matter? Make una subscribe, make una like our channel. Una have a nice day. Bye.